Hiteo kan bi kanal YouTube yekabe wa meto enatiat nen tani an knino hulun enatiat nen an alakit olen pules meliatas hemi sahabat nit neo pausi natuin om tentau mambab kai bihet monim neno neno itabu ihem neno am mokang kai talam tiana balbang amin akino hitit nen ini nak-nak tamepan hit nekak leka teuk tok oki ma anin inofino mabeti anbi mas mordau naka wak siomten ma antok pus niukit mabeti anbi inelak mese lein hananak ama isneno nane inusif in an pakai inan paek nani bet kweneno ma in an pakai futu honis esnanet papinan an haek manam neo natuin in manekan in meskan na oel bonaf amri na ulit tata an di manekan si Yesus an minan lianak mese nok in amaf sinaw natuin lanam nan mese leka sinaw sineuk nok anin in maunum ma anin lei leka sineuk nok anin lei inanta ingkanam tau natuinin ama na ininiman biar pap mese on lehit alakit fanion anah wisneno leka hiteuk tok oki ma mafinut pahpinan leka hiteuk tok ale kanan suat mataka hit katam tau natuin hit persai tak isneno ana hitinima an biar krinol hitat nen na daud an saksina amo isneno na nelo in usif inan pake bet kone amasap ma ina futu honis ma inan mi kuasa neu ale kanan sasaan di pahpinan oki in maunum mafinu in mnekin anin ini maunum isnya in mi kuasa in mes nak nani ina nak nani ale kanan mafinu pahpinan ina nani oki in maunum inam sa anak nani anin in maunum leka hite tok ale kanan suat matakaf ambi pahpinan fanion oki le na maun fanion anin le na maun mau finu pahpinan le nem an sukit piut kais tam tau ma kais tau elbo tak tulu hiti monik neu isneno natuin hitam isneno mi kuasat henati an panat mampafakit biala kanan hit monit neno binane an bian kina hihetat nen imnai alakit fani ana isneno meskinak oki an foe anin an foe ma mo finut papinan an foe tana topiut ne hitama isneno na tu hitama isneno mu kuasat henati an tu tuntaku mambabi biala kanan hitlanan molicin an kino antu nekit oleh nane ma alakit onen syukur ali atas terima kasih usi natuin hom tun tau kai ni kewa mokang kai bitawi talantia na balba amin kaisat nikan henati atlay subscribe okat at bo matpati ni tinisi